Adorang so tatangihon hata ni debata jumolo mahita martangyang mahita. Asini roh hamadi hamu dohot dame sian debata amata di bagasan Kristus Yesus tuhatai. Amen. Hata ni debata nama makulingi hita di pertangyangata di bagasan tikion ni mana nenet sian rom bidulima mamuka sian ayat sada sahatu ayat 5 songonom mahata ni debata disi takasma tatangihon di bagasan rohat tabe. Asadung dipitori hita dalan haporseaon mardame mahita dohok debata marhite-hite tu hatta Yesus Kristus. Laos marhite ibana do saut masuk kita tu asini roha. Hajong-jongatta nuaing dalan haporseaon jala ta perhatua do dirita marningot hasangapon ni debata na itahirimi. Alai lumobi siani dope ai itahalacot do nang akka haporsuhon ala taboto dihorhon haporsuhonido habengeton ni roha jala dihorhon habengeton ni rohaido hatawon jala hatawonido makorhon pakirimon alai dang namurak hita bahenon ni pakirimoni ala nunga diusehot tu bagasan rohatta holong ni rohani debata marhite hite tod di perbadia nau ni lehonnai tu hita ido sahat ni turbuki hamu kadongan na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus tu hatai dilehot turpukodo tu hita pangatusion dohot haproseaon natakas taringot tu pamitorion manang pembenaran ni debata dihita tajaha di ayat sada sahatu ayat 2 pamitorion ni debata marlapata doi di jakot debata hita sumuang gabe anakonna dada ala ni hapitorata dada ala ni pabahenata alai holan ala ni asini roha dohot dengan bahasa ni debata sabingdo ima di bagasan Yesus Kristus tuhatai. Molo tajaha di ayat onom sahatu ayat 2 di sima di pataridahot debata hinabalgani holong ni rohana dinaolo Tuhan Yesus mate tarsilang humokop akka naporsea dada dukon burju manang dung bertobat hita alai justru tiki pardosa dope hita ai di dok Tuhan Yesus do dada tu halak nahipas rikot obat dohot pangubati alai tuaka namar sahid do dada tuaka nabadia haroro ni tu hatta Tuhan Yesus alai tuaka pardosa do alani pengorbanan nima di bagasan Yesus hubungatta tu debata naung sanga gotap manang holang ala ni dosei gabe di pado mumuse ala ni Tuhan Yesus gabe boy mahita sumuang mulak maddapoton habang sa ni debata rimas ni debata naikon mangunai hiat tu hita nunga digat tibe gabe holong ni roha dohot pasu ala pamitorion ni debatai dadabe debata dausian hita alai nunga debata na jonok dadabe debata parimas alai gabe debata na parholong ni roha jala ala ni pamitoryo si songoni gabi bui hita jongjong huhut bui ro tuadopan ni debata na sun badiai hinorhon ni asi dohot holong ni rohana asan waing debata taida dabe songon sobaon ni halak batak manang sumangot niopu dohot dewa-dewa na asing na parohon mara tujol mai nama bainibana gabe si habiaran alai yang go debata tai ala ni anak na Tuhan Yesus Kristus gabe ama di saluhud halak na prosea alai itu tu adong do syaratna molo olo do hita manangihon suarana dohot mangararuti sude patikna molo songoni totu lampos marohat tadi ngodu taon
Hamaulon nabo hape balgana do nadang mabiar behita mangado pisa. Dang madele hita alani taboto tahaporsiay adung do debata nagabe ama dihita nagabe pangalualuata. Ima haporsiaw ta. Haporsiaw na madok iya debata tay ima ama dihita. Ido mabain hita boy marhabengeton. Mangalehod dihita ketekunan. Molotajaha ayat tulu tahalacod do nang haporsuhon ay dihorhon haporsuhonido habengeton. Ahado huro habengeton. Godang do mga tusi secara dangkal namadok iya nabengetima naolo manaon sitaonon sabariba nang pe acit roha molosoi napasrah menyerah tunasib. Habay non ima padok ni bagian ido habengeton dang alai habengeton nima semangat manang kemauan lau manaluhon haporsuhon dada holan sabar menerima kenyataan benget manaong dang alai secara aktif berusaha lahu manaluhon manang mengatasi hamauloni. Tiruanna songon si Beethoven musikus terkenal nanengen libana ape ido musuh utama ni musikus alai dido ibana do dada marhite si pareon botoon marmusik alai marhite kerongkongan do ido habengeton akana prosea dada pasra tu hamauloni alai ikut terus margogo, mangalo, mangadopi, bahkan mengatasi dohot ikon makamonakon hasusaani ala adong pos nirohata ala adong haporseota babua adong dodebata pargugu naso hatudusan nagabe ama dihita namangalehon gogo tu saluhud akka anakna naoloro mangido hagogoon tuibana ujung mengadopi akka ragam ni si taunoni hita di bagasan pardalanan ni ngolutta siganu pari donga sa porsiaon na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus tu hatay dungi didok muse di horhon habengetonido hatawon di bahasa Indonesia didok tahan uji ima songon bosina ditutung gabe mago masian akatasik manang karat gabe pitama manang murni manang songon halak naujian lam tibo ujian ni gabe lam tau ibana manang lam layak ibana songon matang ni kalapa di topi laut lam gugu alugu lam togudo urat ni batang ni kalapai songoni mahalak na benget molo mampu mangalo mangadopi hamauloni lam ias lam pita jala gabe semakin mampu dan semakin layak didok muse di horhon hataoni do pakirimon adong madua halak mangadopi haporsuhon nadus alai nasada gabe madele ima napalwaso dirina gabe sibut duton ni hamauloni imana makilala no balga hamauloni sianibana gabe tuduk maibana dilehom madirina polgahon ni hamauloni manang hasusani alaina sadanari nang songoni dina songgop hamaulon manang hasusaan tugap doibana mangadopi aktif mangalo ala diboto adong do sitiopon natogu adong do debata nagabe ama na mangalehon gugu na madongani ibana analuhon hasusani gabe di jalo ibana do hamauloni songon latihan manang ujian mabain margugu mabain maju api na payason songon nalugo na patuguhon di boto ibana do tutubal gado hamauloni manang hasusani alai di haporsia ibana do ubalga dope hagogo ondo hot pangurupion ni Tuhan dewata songon ama diaka na porsia
Ima mabahin ibana marpakirimon babua na boydo ibana monang margugu ma tetak ma ibana mangadupi hamauloni manang hasusaani gabe halak menjadi pemenang. Hamu kadongan na hinaholongan di bagasa Yesus Kristus tuhatai didok muse dang murak hita bahenon ni pakirimoni lapatan na pakirimoni dada angan-angan manang hayalan saja dada janji-janji belaka ia debatatai nunga gabe ale-ale jala ama disaluhut halak na porosea tuibana alani Tuhan Yesus Kristus sada jaminat doi na pasti dia kahalak nama kaporosea ibana hita do sipata na sopos rohata disi hita do sepata na munggil haporsiata dang taha porsia ibana songon ama di hita songon pargugu na suhatu dosan na mangalehon gugu tuhita uju tak adopi hagaleon alai molo sitiru siabarham dina disuru debata ibana bukas sian tano hatubuan dohot tano hagodangan na tu tano sipa turuhonon ni debata tu ibana borhat jala laudo ibana nang pe dang diboto ibana sasitong na di dia do inganan si tujuan nai alai porsia do ibana di Heber 10 sada ayat sari dok ia haporsioni ima pos niroha disihirimon betul-betul porsia ibana pos rohana di baga-baga ni debata gabi diolo ibana jala tutu si tutu dapat sado sude nani dok ni debata akka na hinirim nai di bagasan nguluna dakia di luas debata akka na porsia terhirim dakia di luas debata akka na porsia tu debata Jehovah murak alai gabe marlas ni rohado ujungna pamudong asa porsiaon na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus tuhatai di Heberono may 10 siya didok ia pakirimoni na songon sao dito ditado nahot jalan na tugu songon kapal na berlabuh ditabat todoi marhite sa manang cangkar bagas tudasori ima mabay kapalihot dang morot nang pesay diuluson alugo nagugo jala ditopas galubang songoni mahalak na porsia natakas marpakirimon di Tuhan Yesus Kristus dang meret dang murtad manang madele nang pe ditopas hasusaan nguluna ala takas to taboto marhite hasusaan ipe buido hita dipakulingi debata lam margogo jala lam tugu haporsiauta tutuhan debata di bagasan ngolutas siganu pari hamu kadongan na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus tu hatai molo tatio ra sitio panna tugu lam margogo mahita jala lam marhamonangan mangadupi ragam ni hasusaan di ngoluta dang besongon halak na asik kita nagabiritik manang maoto manang dang beolo hita bunuh diri manang manikot manang putus asa manang dang begabe piri-piri yuk kita somartotu alani pocot ni roha dohot hutok binahin ni hasusani tiok magomos ala ni Tuhan Yesus Kristus nunga di pitori hita gabe nunga jonok be hita muse tu debata nunga diain hita gabe anak ni debata ala ni Tuhan Yesus ibana mata tiop molo ro hasusaan molo songgok ha maolon na pasti marhite ha porosionna dongananna jala urupanna dohita ima mangalehod di hita habengeton jala habengeton ni mabain hita gabe tahanuji ima mangalehod tu hita pakirimon jala dakya kecewa hita disi ai pasti do dilehod debata ditiki na lehet binuhulna margogo mahita
mengadupi ragam ni akka hamaulon manang hasusaan asa gabe hamonangan gabe jabbar ni halak na porsea di ibana. Amin.